Bambi. Bilo je proljeće i novost je uzburkala šumu. Svi su bili uzbuđeni. Jeste li čuli što se dogodilo? U guštari! Dođite vidjeti! Najmlađe šumske stanovnike vijest je posebno uzbudila. Kraljević se rodio! Dođite ga vidjeti! Hajde! Radije se požurite! Dakle, gospodin Sova je volio provoditi dane kod kuće, spavajući, ali kad je čuo vijest, odmah se razbudio i odletio u guštaru. Ne rađa se Kraljević svaki dan! Životinje su tiho prilazile sinovitoj guštari, gdje ugledaše novorođenog jelena kako spava pokraj ponosne majke. Ona je nježno gurnula maleno lane i prošaptala. Probudi se, imamo goste. Lana je polako otvorilo mlade oči, potom ustade, nožice su mu se još tresle, te znatiželjno pogleda životinje koje su stigle da bi mu se divile. Simpatični zečić po imenu Lupko skoči do majke Košute. Kako će se zvati? Mislim da će se zvati Bambi. Bambi! Je! Ja mislim da je to u redu. Potom su Lupko i ostali posjetitelji odskakutali i odlepršali dalje, ostavljajući malenog Kraljevića da spava. U međuvremenu je stiglo ljeto i Kraljević Bambi bio je dovoljno snažan da s majkom istražuje šumu. Hajde Bambi, reče ona jednog jutra. Danas ću te odvesti na livadu. Malo Lane, čije su noge sad bile stabilnije, slijedio je majku iz guštare. Dobro jutro, Kraljeviću! Zbor glasova čuo se odozgo. Bambi pogleda gore i ugleda obitelj oposuma kako je visjela na svojim repovima. Kako to oposumi čine. Bio je zbunjen. Kakva je to naopaka družina. Pokušavajući ih dobro pogledati, Bambi okrenuo glavu ovako onamo. Iz blizine se začuo još jedan glas. Bog Bambi! Bio je to Lupko, koji je jeo djetelnu sa svojom obitelji. Bambi, dođi! Predloži mali zeko. To se činilo kao dobra zamisao, pa je Bambi krenuo za Lupkom. Dva prijatelja naletjela su na ptice koje su se smjestile na niskoj grani. Bambi ih je pažljivo gledao. To su ti ptice, objasnio Lupko. Reci ptica! Bambi duboko udahne. Ptica! Lupko je uzbuđeno skakao gore dolje. On govori, Kraljević je rekao ptica! Potom je na Bambijev rep sletio leptir. Ptica! Reče on jako ponosan na sebe. Lupko se zahihotao. Ma ne, to nije ptica, to je leptirić. Bambi je zbunjeno vrtio glavom. Onda je ugledao još malenih i šarenih stvarčica. Saginjući se, pomirisao je jednu. Leptirić. Lupko se nasmiješio. Ma ne, to ti je cvjetić. Aha, miriši. A onda je iz cvijeća iskočilo crno-bijelo lice sa sjajnim očima. Cvjetić, reče Bambi. Nikada nitko nije tako nazvao tvora. Ljupko se previjao od smijeha. Stidljivi mali tvor samo se nasmiješio. Ma nema veze. Možeš me zvati Cvjetić ako hoćeš. Meni ne smeta. Kasnije toga ljeta majka je povela Bambija na livadu. Kretala se polako i njuškala vjetar. Moramo biti jako oprezni, Bambi. Livada je ravna i široka. Nema grmlja, ni drveća da nas sakrije. Kada se majka uvjerila da je sigurno, pustila je Bambija da skakuće po zelenoj livadi. On se jako iznenadio ugledavši žensko lane njegove dobi. Zvala se Felina, a ona i Bambi ubrzo postadoše jako dobri prijatelji. Jednog dana, rane jeseni, dok su se Bambi i njegovi prijatelji igrali na livadi, veličanstveni jelen izjuri na livadu. Bio je to kralj šume, koji je svima dao znak da napuste livadu. Bambi je iz daljine mogao čuti glasan, zastrašujući zvuk pušaka. Istog su trena Bambi i njegova majka pohrlili u sigurne gušture. Bambi bijaše preplašen. Kad je opet sve utihnulo, podignuo je glavicu. Što se dogodilo, mama? Zašto smo svi trčali? Bambijeva majka je još uvijek budno motrila put do livade. Onda se okrenula prema sinu. Čovjek je bio u šumi. Jednoga hladnog jutra Bambi se probudio uz zapanjujući prizor. Mama, gle! Što je sve ono bijelo vani? Haha, to je snijeg, stigla je zima. Bambi je pažljivo iskoračio iz gudure, iznenadivši se kad mu je nožica upala duboko u mekani bijeli snijeg. Lane bješe oduševljeno. Snijeg je pozivao na igru. Propinjao se na mrzlome zraku, ostavljajući otiske u snijegu.
S obližnjeg jezera zazvao ga je Lupko. Ej, bog Bambi, dođi, ne boj se, gle, voda je tvrda. Bambi samouvjereno zakorači na smrznuto jezero, ali čim je dotaknuo led, stražnje mu noge kliznu i on padne. Lupko se smijao i smijao. Ha, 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 moraš u isto vrijeme pazit na oba kraja. Bambi je trepnuo velikim očima, pažljivo ustao i otklizao po ledu do Lupka. Baš fora, ha Bambi? Sjajno su se zabavljali. Zimski su mjeseci prolazili sporo. Oskudjevali su hranom i Bambijeva je majka morala guliti koru sa stabala za jelo. Zima je baš duga, jel da mama? Ah, tako se čini, ali neće vječno trajati. Snijeg se konačno topio i stiglo je proljeće. Gospodin Sova se probudio iz sna. Kraljević, kako si se promijenio? O, vidim da si pjegice zamijenio za par rogova. Hehehehe. Nije se samo gospodin Sova divio Bambijevim novim rogovima. Njegova prijateljica iz djetinjstva, Felina, također je mislila da su krasni. I ona je odrasla te postala dražesna mlada košuta. Prišla je Bambiju i dodirnula ga njuškom. Gospodin Sova je upozorio Bambija da će se to dogoditi. Bambi se zaljubio u Felinu. Oni su zatelebani, mrmljao je gospodin Sova gledajući Bambija i Felinu kako šeću po mjesečinu. Mjeseci su proletjeli. Ponovno je došlo vrijeme kad je čovjek ušao u šumu, noseći sa sobom puške i vatru. Bambi je osjetio da nešto nije u redu. Ostao je Felinu i otišao na rub visoke litice. Gledajući dolje, opazio je logorsku vatru iz koje je jedna iskra zapalila obližnje žbunje. Požar se brzo širio. Bambi je žurno upozorio Felinu i ostale životinje. Svi su bježali iz šume. Vjeverice su se sjurile sa stabla, krtice su istrčale iz zemlje, a ptice su izletjele iz svojih gnjezda. Bambi i Felina su se pridružili ostalim životinjama na drugoj obali divlje rijeke. Svi su tužno gledali vatru koja je gutala njihove šumske domove. No, proljeće je uskoro ponovno stiglo u šumu, pa su zelena trava i cvijeće prekrili ožiljke koje je ostavio požar. Zrak se ispunio uzbuđenjem. Još jedna sjajna vijest se brzo širila šumom. Idemo, svi u guštoru, brzo! I sva su šumska bića požurila vidjeti što se dogodilo. Tamo bijaše Felina, mirno se odmarajući ne s jednim, nego s dva novorođena laneta. Velike žute sovine oči raširile su se od iznenađenja. Gle, dvoje ih je. Nikad u životu nisam vidio ljepšu lanad. Kraljević Bambi sigurno je jako ponosan. Zečevi i vjeverice, rakuni i ptice gledali su ih sa strahopoštovanjem. Jedno mlado lane ustade na nesigurne nožice, očeta na čistinu zaklonjenu stablima i proviri kroz žbunje prema rubu velike litice. Tamo je stajao Bambi uz svojega oca, kralja šume. Jednog će dana ovaj mladi kraljević odrasti i postati kralj baš poput svojeg djeda i oca.